Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Callistus ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Saint Callistus nø Roma myuqò dvzv́r vshuq tiq gǿ í yà ngì. Angkàng pèò pø̀gv̀m sùng vmvng we tiq rvtø̀ taq ang nø vtvngshaq svre weí we Roma myuq kèní vtshì yà ngì. Wedø vtshì ke Ostia myuq taqø ang svng taq mò nø Sardinium taq vl we bv̀nlì wàng tiq lòng svng shá yà ngà. Wemèpvng gv̀mzø̀ koqkv́m pè Commodus ò rv̀mnvng Marcius ò dvsházā shóngnøt rvt we bv̀nlì wàng vshuq tūng kèní lutshì lún yà ngà. AD 199 nøng taq ang nø pungro vyā svng shvbín koqkv́m pè Zafrenus ò wur taq kv́mshì bǿì mèpvng Abium tvrà nvngø vl we dvgv̀m cúngshú tiq gǿ ku vl yà ngì. Saint Callistus ò rvgaq vdòng dvgv̀m wa nø deni bvt taq bø̀ngshv̀ng we shvrà nø shvbín koqkv́m rì svng kǿm yà ngà we dvgv̀m í nø we shvrà nø shvngø̀mré rìí nv̀mlat vsùng yà ngà we shvrà gø í yà ngì. Aposkis myuqò gv̀mzø̀ koqkv́m Julian nø hang noq we vsvng rì kaq svng kàruí tvnù ngò nø dvdǿm yà ngà we nø rvcv́ng cèrìò tiqdv́r vsvng rì kaq dvsházā shóngnøt gv́lshì we nvng shvyv̀m vsvng rì kaq vpǿ shvring we íe wa nø vtàn yà ngà. AD 217 nøng taq nø Saint Callistus svng shvbín koqkv́m vyā kv́mā yà ngà mèpvng nø mvmv́ng cáng noq we vtóng svng gvcvt lún yà ngà. Angò bvt taqkèní vsvng shvt we vsvng svma dvchvp we mvràrì svng vroqa we laqyà svng pvng ráà we íe. AD 222 nøng taq Saint Callistus nø kv́mnøt tvrà taq lvpat zíshì yà ngì nø ang svng Arian tvrà shvnvngø kø̀m yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa.